Ih hnoi mbuo gorngv taux se mbuo fongc horc nyei jauv daux jienv nyei hnoi mingh oc. Fongc horc naaiv za'gengh benx yietc nyungc hlo haic yiem mbuo gaav fai dien, wuov yiem mbuo jiu-baang mbuo fongc horc cuotv nyei naaiv za'gengh wuov longx haic. Se gorngv mv longx nor, mv maaih wuov haaix nyungc eix leiz nor, Tin-Hungh mv heuc mbuo fongc horc, mv heuc mbuo zuqc bun aqv. Zuqc nyei hnoi mbuo gorngv jiex yiem naaiv, yiem naaiv wuov Ging-Sou 66 buonv Ging-Sou gu'nyuoz naaiv gorngv taux bun fai fongc horc mv joux waac naaiv maaih 2161 nzunc. Za'gengh gorngv duqv ndongc naaic maah! Tin-Hungh oix mbuo maaih cuotv fim, maaih hnyouv jangv nzie mienh nyei hnyouv, korv-lienh mienh nyei hnyouv, tengx dongh wuov ninh mbuo qiemx zuqc tengx nyei mienh nyei hnyouv. Ih hnoi mbuo aengx daux jienv wuov mingh oc. Mbuo caux jangx duqv mbuo nyei hoc-dauh nyei fongc horc ziepc gouv nyei fiem-fingx duqv haaix nyungc? Jangx duqv nyei fai? Nyei hnoi leiz-baaix mbuo nyei hoc-dauh oc. Dongh yie naaiv aac, yie dongh wuov maaih nyei fiem-fingx naaic, dongh wuov fongc horc ziepc gouv nyei buonc wuov dauh mienh aac, nyei fiem-fingx naaic m'daaih hnangv nor aqv. Maaih nyungc eix leiz, maaih nyungc fiem-fingx, fongc horc nyei mienh. Yie maaih nyungc fiem-fingx nyei mienh naaic, yie fongc horc liuz, yie aengx duqv haaix nyungc da'nqaang aqv, haaix nyungc longx yiem yie fongc horc ziepc gouv nyei buonc aqv. Mbuo gorngv jiex nyei ziepc gouv naaic, wuov deix ziepc gouv naaic Tin-Hungh nyei, mv zeiz mbuo nyei. Tin-Hungh ziouc daaih oix mbuo bun ninh aac, zorqv mbuo nyei deix ziepc gouv naaic bun nzuonx bun ninh nyei. Mbuo zornc duqv yietc, gorngv nyungc zeiz mbuo zornc duqv 100 ndorn naaic, mbuo nyei duqv 90 ndorn hnangv, mbuo mv duqv diqc buangv 100 nyei. Maaih 10 ndorn naaic Tin-Hungh nyei nyei. Mbuo aengx dorh deix 10 ndorn naaic bun Tin-Hungh nzuonx da'nqaang nyei. Dongh yie duqv, Tin-Hungh bun yie duqv daaih nyei naaic, yie zorqv Tin-Hungh nyei ziepc gouv naaic bun Tin-Hungh da'nqaang liuz, yie duqv haaix nyungc yiem naaic da'nqaang yiem yie nyei maengc oc. Mbuo duqv hoqc jiex nyei. Mbuo daux jienv nyei jiex daaih wuov norm leiz-baaix mingh oc. Norm leiz-baaix wuov fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv nyei fiem-fingx. Da'feix diuc oc, hnoi mbuo hoqc taux da'faam diuc nyei oc. Yiem naaiv fongc horc ziepc gouv nyei fiem-fingx oc, naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac. Mbuo duqv haaix nyungc? Tin-Hungh laengz haaix nyungc bun mbuo, mbuo mangc gaax. Yiem a'jang mbuo duqv fongc horc jiex daaih. Maa^laa^ki da'faam zaang da'10 yiemc oc. Tin-Hungh longc Maa^laa^ki douc waac mienh fiev jienv Tin-Hungh nyei waac an jienv naaiv bun mbuo duqv hoqc, duqv hoqc linc, duqv gan, duqv ei jienv zoux oc. Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv zoux. Tin-Hungh gorngv mbuox Maa^laa^ki, meih zuqc hnangv nor fiev oc. Maa^laa^ki fiev jienv gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, meih mbuo oix zuqc dorh gaux ziepc gouv nyei yietc gouv daaih dapv jienv yie nyei lamz, weic bun yie nyei biauv maaih nyanc hopv. Gunv seix gaax yie maah! Tin-Hungh heuc mbuo dorh ziepc gouv, dorh ninh nyei wuov deix ziepc gouv daaih dapv jienv ninh nyei lamz, fongc horc bieqc jiu-baang daaih, bun jiu-baang maaih laangh ziqc fai maaih lamh longc. Ih hnoi mbuo maiv maaih liangh, mbuo mv zoux liangx-ndeic, mbuo mv maaih biouv fai mbuo mv maaih mbiauh hmeiv, mbuo dorh daaih dapv fungx bieqc bun jiu-baang, weic bun jiu-baang nyei gong-mienh maaih lamh, maaih nyanc oc. Mv baac mbuo maaih nyaanh, mbuo paycheck, mbuo maaih nyaanh hlaax nyei. Mbuo zorqv deix mbuo nyei nyaanh hlaax daaih fungx bieqc jiu-baang daaih, bun jiu-baang maaih buonc zoux Ziouv nyei gong. Hnangv naaic mbuo maaih nyaanh cuotv biauv-jaax, mbuo maaih nyaanh bun deix dangh douz, mbuo maaih nyaanh maaiz deix coffee fai mangc hopv wuov, dongh naaiv mbuo fongc horc nyei dongh naaiv nyei. Mv zeiz gorngv fongc horc daaih bun fin-saeng nyungc nyungc hnangv, mv zeiz oc. Mbuo duqv bieqc hnyouv dorngc laaix. Maaih deix bieqc hnyouv dorngc, norm-norm mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic, norm leiz-baaix naaic zuqc fongc horc nyei nyaanh bun fin-saeng. Diex hnoi naaic ninh maaiz duqv biauv maaiz duqv cie, mbuo bieqc hnyouv dorngc, mv zeiz weic bun fin-saeng, bun mbuo ganh naaiv. Diex hnoi mbuo nyei eiv waaic mbuo maaiz eiv. Mv deix jaa-sic naaiv mv lauh norm ga'naaiv zungv oix waaic oc. Gorngv waac maaih deix haiz deix mv haiz deix, mbuo zungv oix zuqc maaiz aqv. Dongh naaiv oc, mbuo zuqc maaiz deix mbuo nyei qiemx zuqc longc nyei ga'naaiv aqv. Tin-Hungh gorngv, Gunv seix gaax yie maah! Meih mbuo ziouc buatc yie weic meih mbuo koi nqoi lungh nyei gaengh doz fuqv camv haic njiec daaih bun meih mbuo zungv maiv maaih dorngx gaux dapv. Aav, Tin-Hungh laengz nyei waac. Se gorngv meih mbuo fungx ziepc gouv nyei buonc bieqc nyei lamz, bieqc nyei biauv daaih, bieqc leiz-baaix dorngh daaih fai bieqc naaiv jiu-baang daaih, Yie naaic oix koi nqoi lungh nyei gaengh aac, dox fuqv njiec camv-camv nyei bun meih mbuo. Meih mbuo nyei maengc fai dox njiec meih mbuo maengc fai meih mbuo nyei biauv fai meih mbuo qiemx zuqc nyei nyungc, dongh meih mbuo qiemx zuqc nyei naaic zungv maaih gauh camv dongh meih mbuo hnamv maiv taux nyei. Mbuo liemh maiv maaih dorngx dapv maah. Hnangv naaiv nduqc nyungc, nduqc yiemc Ging-Sou, 66 buonv dongh naaiv nduqc yiemc Ging-Sou Tin-Hungh heuc mbuo gunv seix gaax ninh maah. Ih hnoi mbuo oix seix ninh nyei fai? Seix gaax maah. Se gorngv yie bun ziepc gouv nyei buonc bieqc leiz-baaix dorngh liuz, yie za'naaic biauv maiv nyanc hietv sie daic aqv, za'naaic daic mi'aqv. Mingh aqv. Maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv Tin-Hungh laengz liuz waac, mbuo fongc horc ei jienv ninh waac zoux liuz, mbuo za'naaic maiv nyanc, za'naaic ngorc daic aqv. Mv zeiz mbuo nyei mengh dauh nyei. Tin-Hungh mengh dauh nyei, Tin-Hungh nyaiv nyei, mbuo zuqc nyaiv aqv. Mbuo ei jienv ninh waac zoux aqv. Ninh laengz koi, gorngv mbuo ei jienv ninh waac zoux, yie laengz koi lungh gaengh dox fuqv bun meih mbuo camv-camv maiv maaih dorngx dapv. Tin-Hungh laengz liuz waac, yie zoux nyei buonc mbuo, yie zoux liuz, yie mv duqv ei Tin-Hungh nyei. Mv zeiz mbuo mengh dauh nyei. Mbuo mv zuqc nyaiv nyei, Tin-Hungh nyaiv aqv. Laengz liuz waac ninh mv zoux ei dongh ninh laengz nyei waac. Yie zoux nyei buonc, meih mv zoux meih buonc, maaih haaix nyungc zuqc paanx taux yie? Nduqc nyungc mbuo oix zuqc zoux se mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux liuz, Tin-Hungh mv laengz nyei waac, Tin-Hungh mv ei ninh laengz nyei waac zoux. Yie binc mbuo, meih aac, meih zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, meih nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc. Ih hnoi meih goiv yienc, it's okay. Meih nyei problem, mv zeiz nyei problem. Nyei problem yie zuqc zoux ei meih nyei waac. Naaiv mbuo yietc zungv daux gaux orqc. O yie mbuo zien lamh longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Ziouv aac, dorh ziec Ziouv laengz zingh Ziouv bun yie mbuo yietc zungv yaac maaih norm kuv qangx, bun yie mbuo yaac nzieqc nzingh nyei duqv muangx meih Ziouv Tin-Hungh nyei doz. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh hnangv, yie mbuo hngongx haic, hnyouv nzutv haic, yie mbuo maiv mengh baeqc taux Ging-Sou nyei waac nyouz. Tov Singx Lingh zoux mbuo fin-saeng, koi nqoi yie mbuo mouz dauh nyei nqorngv-famv, koi nqoi yie mbuo hnyouv, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux yie mbuo zuqc fongc horc nzuonx nyei ziepc gouv nyei yietc gouv nyei buonc bun Ziouv Tin-Hungh. Weic haaix diuc yie mbuo yaac zuqc fongc horc nzuonx, fongc horc nzuonx liuz yie mbuo yaac duqv hnyouv yiem Ziouv daaih. Naaiv se Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo. Ziouv, ih hnoi yie mbuo oc hiuv taux mv deix jauv. Tov Ziouv dorh yie mbuo, tov Singx Lingh dorh yie mbuo norm ziangh hoc oc fungx ih zanc norm ziangh hoc bun Ziouv. Ih naaiv mingh yie mbuo muangx Ziouv nyei kuv fienx daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gunv zoux maah! Zoux ei jienv Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo gunv seix gaax ninh. Ih hnoi mbuo njiec buonv seix gaax ninh aqv. Lomh nzoih mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo mv zoux jiex, mv baac yiem ih hnoi mbuo haiz seix zoux mangc gaax maah! Za'gengh mv duqv Tin-Hungh ceix fuqv fai? Mv duqv Tin-Hungh ceix fuqv liuz mbuo yaac hiuv duqv Tin-Hungh benx gorngv-baeqc nyei Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh gorngv nyei, nyei waac gorngv yietc liuz yiem, yie maiv zeiz gorngv-baeqc, yie maiv gorngv gorngv-baeqc nyei mienh. Yie gorngv hnangv haaix za'gengh hnangv wuov. Ih hnoi mbuo seix mangc gaax, Tin-Hungh ei ninh nyei waac zoux fai orqc? Naaiv Tin-Hungh laengz nyei waac. Yaac mbuo duqv hoqc jiex daaih, mbuo duqv hoqc taux da'faam diuc nyei orqc, weic zuqc mbuo maaih siec diuc. Yie ziepc, yie fongc horc nyei maengc nyei fiem-fingx duqv longx yiem Tin-Hungh orqc. Mbuo duqv hoqc jiex daaih, bun da'yietv nyungc bun cuotv se zoux bun yie zuangv Tin-Hungh. Jangx duqv fai? Mbuo duqv hoqc jiex daaih, yie bun cuotv fai yie fongc horc cuotv naaic, zoux bun yie nyei maengc yie zuangv Tin-Hungh, yie hnangv Tin-Hungh. Weic haaix nor hnamv Tin-Hungh? Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Ninh zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo ih hnoi, mbuo bun cuotv bun mbuo zoux bun mbuo zuangv Tin-Hungh, mbuo yaac hnamv. Mbuo maaih hnamv nyei fiem-fingx. Hnangv ih hnoi mbuo fungx deix cuotv, mbuo nyei dongh mbuo duqv fongc horc bieqc daaih mbuo nyei zinh nyaanh wuov, mbuo yaac fungx deix cuotv bun tengx janx Việt Nam mienh dongh naaiv aqv. Ging-Sou gorngv mbuo bun cuotv nyei mienh, fongc horc nyei mienh naaic, gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei mienh. Ih hnoi mbuo jiu-baang haiz maaih orn-lorqc fai maaih a'hneiv nyei hnyouv fai maaih nyei hnyouv nyei fai, mbuo duqv tengx liuz jiu-baang, tengx liuz wuov janx Việt Nam deic-bung dongh ninh mbuo ndortv naanc nyei ziangh hoc naaiv, ih hnoi mbuo haiz hnyouv kuh yiem nyei fai? Yie haiz kuh yiem nyei. Mv gunv yiem yie fongc horc yietc ndorn i ndorn mv baac maaih buonc maaih senc mingh taux wuov tengx ninh mbuo, duqv tengx liuz ninh mbuo, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, ndortv naanc nyei ziangh hoc, mbuo duqv tengx ninh mbuo, mbuo haiz gauh kuh wuov, hnyouv gauh kuh yiem dongh ninh mbuo duqv zipv nyei oc. Da'nyeic, bun cuotv se haih dorh yie gauh nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo duqv doqc jiex daaih oc. Da'faam, bun cuotv se haih tengx yie zanv duqv zunc baamh gen nyei ga'naaiv. Mbuo duqv hoqc jiex daaih oc. Buo nyungc aqv. Ih hnoi mbuo yiem naaiv da'feix nyungc mingh oc. Da'feix nyungc mingh. Mangc gaax da'feix nyungc hnangv nor gorngv, Bun cuotv se tengx yie njiec buonv yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Ih hnoi yie fongc horc cuotv naaiv, benx ninh nyei buonv aeqv, njiec buonv yiem dongh mbuo yietc liuz yiem wuov norm dorngx duqv nyei buonc. Yietc liuz yiem nyei dorngx dongh haaix? Yiem tin-dorngh. Ih hnoi yie njiec deix buonv haaix nyungc? Njiec deix nyei buonv njiec se yie fongc horc deix nyei zinh nyaanh fai yie nyei qaqv fai yie nyei za'eix weic tengx ganh dauh. Hnangv ih hnoi mbuo tengx deix Janx-Mietc-Naamh deic-bung nyei muoz-doic nor, naaiv se benx njiec buonv. Njiec buonv yiem naaiv baamh gen mv baac mbuo duqv leiz yiem tin-dorngh. Yiem naaiv Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 18 lorz 19 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc hatc ninh mbuo zoux longx, zanc-zanc zoux kuv sic camv. Dongh naaiv mbuo nyei njiec buonv, zanc-zanc zoux kuv sic se benx mbuo nyei buonv. Mbuo zorqv deix zoux kuv sic nyei jauv njiec jienv buonv, njiec jienv naaiv baamh gen, yaac zoux hnyouv jangv nziex mienh. Dongh naaiv mbuo nyei buonv-zinh, mbuo njiec buonv-zinh. Hnangv naaic zoux se siou jaaix nyei ga'naaiv. Gorngv mbuo nyei buonv-zinh naaiv, mbuo njiec buonv nyei buonv-zinh naaiv, zoux kuv sic, zoux hnyouv jangv, zoux hnyouv longx nziex mienh, mienh dangh donx nyei mienh mbuo tengx ninh mbuo fai ninh mbuo qiemx zuqc tengx mbuo tengx. Bueix jienv soux lungh ndorm zanc 3-4 mong ziangh hoc mbuo nyei doic snow gorqv jienv cie ndiev tov daaih heuc mbuo, mbuo zuqc gongh gaanv jiez sin mingh tengx ninh mbuo. Mv zeiz mbuo longx nyei mv baac gorngv, Aa, yie haiz mv nangc suangx leiz, naaic mbuo mv njiec buonv. Haiz mv nangc suangx leiz, ninh zungv qiemx zuqc gorqv jienv zunv noic mv cuotv, zuqc oix mbuo mingh tengx ninh baeng dangh ninh cie, mv baac gorngv, Yie haiz mv nangc kuh yiem, meih korv gaax dieh dauh maah. Ninh zien naaic mbuo longx-longx deix mbuo lueic mingh. Mbuo zuqc njiec buonv, dongh qiemx zuqc tengx nyei ziangh hoc naaiv, mbuo zuqc mingh zoux kuv sic fai weic zuqc tengx ninh oc. Dongh naaiv mbuo nyei buonv-zinh mbuo njiec se hnangv naaiv oc. Se gorngv mbuo njiec naaiv, mbuo benx mbuo duqv siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh. Tin-Hungh siou jienv. Taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zorqv daaih, O, meih zoux kuv sic dongh naaiv, ih hnoi yie winh nzuonx nyei zingh nyeic bun meih. Hnangv naaiv zoux se weic siou jaaix nyei ga'naaiv, zoux gorn-buonv weic nqa'haav hingv ziouc haih duqv zien-zien nyei maengc. Mbuo zien-zien nyei maengc yiem Tin-Hungh tin-dorngh nyei maengc. Mbuo njiec buonv kouv laaix norm ziangh hoc mv baac taux wuov norm ziangh hoc mbuo duqv zipv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Mbuo duqv yiem tin-dorngh liuz mbuo duqv zipv yietc jaaix nyei ga'naaiv oc. Tin-Hungh ceix jaaix nyei ga'naaiv bun mbuo daaih hmz. Eix leiz bun cuotv se zoux bun yie haih duqv fuqv daaux nqaang. Mbuo dauh dauh mienh bun cuotv nyei buonc fai fongc horc cuotv nyei buonc bun jienv jiu-baang liuz, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo daaux nqaang. Hnangv a'jang gorngv, gunv seix daaih yie maah, yie oix koi lungh gaengh daaih dox fuqv camv haic njiec daaih bun meih mbuo zungv maiv maaih dorngx gaux dapv. Dongh naaiv mbuo fongc horc nyei bun cuotv nyei, Tin-Hungh laengz jienv waac oix bun fuqv, oix dox fuqv bun mbuo daaux nqaang. Dongh naaiv oix bun duqv longx yiem mbuo nyei maengc. Cong-Mengh Waac 22 zaang da'9 yiemc, haaix dauh mangc maiv jiex mueic, zoux hnyouv jangv ziouc duqv fuqv. Haaix dauh mangc maiv jiex mueic, mbuo nyei gorx-youz buatc ninh jomc kouv fai buatc ninh gan naanh, mbuo yaac tengx ninh, mbuo yaac nzie ninh, mbuo yaac a'hneiv nyei tengx ninh, mbuo duqv fuqv daaux nqaang. Tin-Hungh laengz nyei waac zoux mangc gaax maah! Mbuo za'gengh duqv fuqv fai maah? Weic zuqc ninh zorqv buonc ganh nyei nyanc hopv bun mienh jomc mienh. Mbuo maaih nyei zorqv deix mbuo nyei nyanc hopv bun ninh fai mbuo maaih ninh qiemx duqv, zorqv deix mbuo nyei zinh nyaanh ndorn i ndorn mingh tengx dangh ninh nyei. Dongh naaiv zorqv buonc mbuo nyei liuz, Tin-Hungh oix koi lungh gaengh dox fuqv bun mbuo camv-camv nyei, mbuo nyei maengc maiv maaih dorngx gaux dapv. Mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo naaic, mbuo kungx zeix nyaanh bun mbuo hnangv, ceix nyaanh bun mbuo mv zeiz oc. Mv dungx bieqc hnyouv dorngc oc. Gorngv deix hnyouv yie bun deix nyei nyaanh mienh nzie deix ninh liuz, Tin-Hungh yaac mv zeix nyaanh bun yie, ceix fuqv bun yie. Bieqc hnyouv dorngc. Tin-Hungh zeix nyei fuqv naaic maiv zeiz kungx nyaanh hnangv. Maaih ziex nyungc aqv. Bun mbuo nyei hmuangv doic horh nor horh kix, bun nyei maengc naaic maiv maaih baengc zingh. Hnangv taux ih hnoi nor, mbuo naaic maaih dauh baav buangh zuqc nyei, maaih dauh baav COVID naaiv kouv mv baac naaiv nyei hnoi, 2019, 20, COVID buangv deix naaiv, za'hnyungv maaih deix mv zuqc aqv. Ni Tin-Hungh nyei fuqv yie jienv mbuo mv zuqc niaa. Maaih dauh baav zuqc yaac longx nyei, maaih deix zuqc yaac daic nyei, za'hnyungv mbuo zuqc mbuo yaac mv daic. Dongh naaiv Tin-Hungh nyei fuqv naaic maaih ziex nyungc mbuo hnamv mv zaic aqv. Mv zeiz gorngv kungx zinh nyaanh, zinh nyaanh, yie bun zinh nyaanh mienh, Tin-Hungh ziouc zeix nyaanh bun yie, cingx daaih benx fuqv. Mv zeiz. Zeix bun yie nyei nqox hnamv yie nyei fuqv, nyei auv hnamv yie nyei fuqv, Fai hmuangv doic hor norm hor kingx nyei fuqv, muoz-doic hnamv muoz-doic fuqv, jiu-baang doic hnamv jiu-baang doic fuqv. Naaiv yietc nyungc yie gorngv norm nyungc bun meih mbuo. Yiem nyei ziangh maengc Tin-Hungh ceix fuqv bun yie. Haaix nyungc fuqv bun yie? Mv zeiz nyaanh. Bun yie ceix nyei hnamv, hnamv. Zinh ndaangc yie duqv longc ganh dauh auv, wuov dauh ninh maaih jienv ninh fu'jueiv gan jienv daaih, maaih dauh fu'jueiv gan jienv daaih. Zinh ndaangc nyei maengc oc, mv gaengh maaih Tin-Hungh yiem nyei maengc. Gorngv sienx liuz mv baac mv maaih Tin-Hungh yiem nyei maengc, dauh fu'jueiv naaic yie nzorng deix. Mv hnamv yaac aax. Ninh mv yiem naaic, gorngv ninh yiem nyei ziangh hoc naaic yie zoux daaih hnangv jaax hnamv, mv baac ninh mv yiem naaic yie zungv zoux doqc. Dauh fu'jueiv naaic, dongh ninh fu'jueiv zuqc toi daaih jienv daaih, zoux doqc. Wuov mbuo mv duqv zoux doqc, mv baac mbuo hnyouv naaic maiv oix wuov, hnyouv naaic zoux doqc aqv. Ih zanc laengz zingh Tin-Hungh bun yie mv maaih norm hnyouv, bun yie za'gengh duqv norm fuqv. Mv gunv nyei guaax fun nyei fu'jueiv naaiv oc, ih zanc fun daaih yie maaih 10 dauh fu'jueiv. Maaih buo dauh yie ganh nyei buonc, maaih buo siec dauh ninh nyei. Maaih guaax fun naaic, funx zuqc funx nzoih, maaih ziex dauh mv baac ninh funx nzoih aqv. Bun yie naaic, ih zanc nyei hnyouv naaiv yie dorng jienv mbuo jiu-baang, dorng jienv Tin-Hungh gorngv nyei hnyouv naaic mv maaih gorngv deix fu'jueiv naaic mv zeiz nyei naaic, yie mv haiz gorngv naaic mv zeiz nyei fu'jueiv, mv haiz gorngv naaic mv zeiz nyei guaax fun naaic. Mbu'ziex dauh yiem nyei feeling caux ninh mbuo naaic, daaih hnangv jaax yie ganh nyei cien fu'jueiv naaic. Nyei guaax fun naaic, cien fu'jueiv nyei guaax fun nor, aav daaih mingh haaix ndau, mingh nie jienv sie mingh naaic jangx taux ninh mbuo fu'jueiv fun gorngv nyei waac oc, daaih ninh dongh faix jiex dauh naaiv, baac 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 baac, daaih haih gorngv deix oc. Muonz-muonz naaiv caux yie mbuo bueix oc, ndongc haaix nzuonx daaih mingh saa lomc ndongc haaix, muonz ndongc haaix hmuangx zuqc mingh taux mangc daaih hluo dangh. Hluo hluo dangh ninh gorngv naaic, ok, hnyouv kuh yiem bueix yormh nyei. Laengz zingh Tin-Hungh ceix naaiv norm fuqv bun yie, mienh muoz, mienh muoz jangx jienv oc. Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun mbuo naaic maiv zeiz kungx zinh zoih hnangv oc. Maaih ziex nyungc dongh mbuo hnamv zaic nyei. Yie naaic hnamv duqv zaic gorngv yie maaih hnyouv hnamv, za'gengh longc yie nyei mbu'ndiuh gorn nyei hnyouv hnamv nyei. Zinh ndaangc nyei maengc caux ih zanc maengc yie hnamv taux, mv baac ih zanc Tin-Hungh bun yie maaih norm hnamv. Maiv daan hnamv fu'jueiv naaiv, ih zanc mbuo jiu-baang mienh muoz doic yie dauh yaac hnamv. Mv dien naaiv gengh gorngv dorng Tin-Hungh gorngv duqv zien-zien. Yie maaih nyei ga'naaiv naaic, zinh ndaangc nyei naaic, gorngv yie maaih ga'naaiv yie bun muoz-doic fai bun mienh muoz nor, dongh haaix nyungc waaic jiex wuov nor yie bun. Mv baac ih zanc yie mv haih bun naaic. Dongh haaix nyungc haih longx jiex wuov, gorngv nyungc zeiz se naaiv mv zeiz gorngv haaix dauh, deix mbuo mingh buonv norqc nzuonx daaih naaic, yie mbuo zorqv norqc bun nqoi doic naaic, wuov mbaengc bun doic naaic, dongh haaix norm longx wuov yie ginv daaih bun dieh dauh, yie longc longc dongh waaic deix. Wuov mbuo wuov nyaam wuov ninh mbuo yaac buatc nyei lorqc. Yie mbuo mv zeiz gorngv ginv buonv zuqc haaix norm huv feqv deix wuov nor naaic bun daaih, o, mv deix naaic bun deix wuov nongx wuov deix yie mbuo longc. Yie mbuo naaic mv zoux jiex naaic oc. Dongh haaix norm waaic yie mbuo nyei cuotv deix yie mbuo longc aqv, deix wuov nongx wuov deix bun nqoi deix mbuo nyei doic wuov. Zinh ndaangc nyei maengc naaiv mv hnangv naaic oc. Haaix norm longx yie ginv cuotv, caux ninh mbuo nyiex nyei hnoi, caux ninh mbuo nyiex mungh orv daaih, haaix ndunh buonv zuqc wuov orv waaic wuov, haaix ndunh mv yaauc yie zorqv cuotv daaih bun yie mbuo nyei douz yaauc bun ninh mbuo. Ih zanc nyei maengc hnangv naaiv oc, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh naaic, yie zoux mv duqv naaic. Mv zeiz Tin-Hungh bun nyei fuqv naaic, yie mv maaih norm fuqv. Ih zanc yie maaih norm fuqv oc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv bun cuotv nyei naaic gauh maaih orn-lorqc. Ih hnoi yie duqv nzuonx daaih naaiv, Tin-Hungh jaauv yie nzuonx naaiv, bun yie maaih hnyouv hnamv, maaih za'gengh zoix yungz nyei hnyouv, hnamv mienh nyei hnyouv aac. Cong-Mengh Waac 11 zaang 25 yiemc, hnyouv jangv nyei mienh oix duqv bungx zuoqc. Haaix dauh bun wuom mienh hopv, mienh ziouc bun wuom ninh hopv. Maaih deix mbuo tengx mv dauh mv baac mv deix duqv mv dauh aengx tengx mbuo da'nqaang oc. Ganh bung ganh dauh daaih tengx mbuo. Hnangv naaiv oc, meih bun wuom mienh hopv, mv dungx zuov jienv gorngv dingc hnoi yie jaang nqaatv fai yie mv maaih wuom liuz, meih zuqc bun yie, mbuo mv dungx hnamv taux naaic. Tin-Hungh maaih deix mv dauh ninh mv haih tengx duqv mbuo tengx liuz ninh, mv baac ninh mv maaih za'eix haih tengx mbuo, mv baac maaih diqc dauh nyei, diqc dauh haih tengx mbuo nyei, maaih ganh norm za'eix, maaih ganh bung aqv. Hnangv naaic oc, ih hnoi mbuo yie gorngv nyei se mbuo zoux mbuo nyei buonc, ninh maaih dauh zoux dauh nyei buonc. Singx Nzung fih hnangv 112 zaang da'5 yiemc da'yietv joux waac, zoux hnyouv jangv gaav ga'naaiv bun mienh wuov dauh duqv longx. Gaav ga'naaiv bun mienh wuov dauh naaic duqv longx. Tin-Hungh oix bun bungx zuoqc wuov dauh, wuov dauh mienh nyei maengc ninh duqv ziex nyungc longx yiem. Weic zuqc hnyouv ninh zoux hnyouv jangv aac, ninh korv-lienh aac, ninh nzie dongh wuov ninh qiemx zuqc cengx wuov dauh nyei ziangh hoc ninh za'gengh tengx, tengx liuz wuov dauh za'gengh duqv zipv. Hnangv naaic duqv zipv liuz, winh nzuonx bun dongh wuov gaav ga'naaiv bun ninh wuov dauh oc. Da'luoqc, bun cuotv se zoux bun yie gauh maaih orn-lorqc. Bun cuotv nyei mienh gauh maaih orn-lorqc. Dongh wuov ninh za'gengh buatc ninh za'gengh qiemx zuqc, za'gengh daic maengc aqv, yie bun liuz ninh, njoux duqv ninh nyei maengc cuotv daaih. O, ninh zoux nyei gong mbac za'gengh longx haic, tengx duqv ninh, weic a'hneiv nyei fai? A'hneiv duqv ninh nyei maengc cuotv daaih. Gauh a'hneiv. Ninh yietc duqv zipv wuov dauh yaac a'hneiv, mv baac mbuo bun wuov dauh gauh maaih orn-lorqc, gauh a'hneiv. Dongh naaiv aqv, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei fiem-fingx deix, mbuo duqv longx yiem mbuo nyei maengc. Jangx jienv Ziouv Yesu nyei waac, ninh gorngv, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Ninh naaiv Gong-Zoh 20 zaang. Sai-gorx mbuo zoux nyei gong, Yesu mbuo zoux nyei gong, dongh zoux weic jiu-baang fai zoux weic ndortv naanc mienh, zoux weic auv-guaav jomc fai wuov guh hanh fu'jueiv nyei mienh, dongh ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc jiu-baang fongc horc nyei zinh nyaanh bieqc daaih bun ninh mbuo, maiv zeiz ninh mbuo ganh dorh jienv mingh longc weic ninh mbuo ganh fai ninh mbuo maiv zeiz zoux hnangv naaic. Ninh mbuo zoux se weic jiu-baang fongc horc nyaanh bieqc daaih bun ninh mbuo liuz, ninh mbuo dorh jienv mingh zueih jienv wuov laangz mingh bun wuov haaix dauh qaqv buonc wuov qiemx zuqc wuov. Ninh mbuo zoux nyei nyungc zeiv bun mbuo jiu-baang sai-gorx mbuo za'gengh caux jienv zuotc. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei caux jienv zuotc. Ih hnoi mbuo zoux gong kouv nyei lorqc, kouv, kouv weic ganh dauh, kouv weic ganh dauh. Weic zuqc naaiv se mv zeiz mbuo haaix dauh heuc mbuo zoux, se Yesu zoux nyei. Yesu paaiv nyei waac, Yesu heuc mbuo zoux. Se gorngv mbuo duqv zoux liuz kouv nyei bun ninh duqv longx liuz, mbuo haiz hnyouv gauh kuh yiem. Hnangv naaic se gorngv bun cuotv nyei naaic, zoux kuv sic nyei mienh bun cuotv naaic gauh a'hneiv, gauh maaih orn-lorqc, gauh njien-youh. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc yie tengx nyei maengc aqv. Tengx jienv maengc liuz, mbuo tengx liuz ninh guinh nqaang daaih mangc mbuo zoux nyei sic maah, mbuo zoux nyei gong, longx haic. A'hneiv nyei fai? A'hneiv mbuo ganh zoux nyei gong fai? A'hneiv bun nyei gauh maaih orn-lorqc zipv nyei. Ih hnoi mbuo taux mbuo duqv bun liuz, mbuo gengh haiz jiu-baang haiz maaih orn-lorqc a'hneiv nyei, weic zuqc mbuo duqv tengx aqv. Da'cietv, ka'laaih oc, bun cuotv se bun Tin-Hungh benx da'yietv yiem yie nyei maengc. Ih hnoi yie fongc horc naaiv, yie funx Tin-Hungh benx jaaix yiem yie nyei maengc aqv. Hnangv naaiv yie nyei maengc, yie ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Tin-Hungh mbuo hnangv haaix nor zoux, fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv, yie ei jienv naaiv zoux. Mbuo zorqv Tin-Hungh daaih benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo longx naaiv oc, bun Tin-Hungh da'yietv benx Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Nzamc Leiz-Latc 14 zaang 23 yiemc, Oix zuqc dorh meih mbuo nyei laangh ziqc siang-a'ngunc diuv ga'lanv youh ziepc gouv nyei yietc gouv, caux meih mbuo nyei ngongh guanh, ba'gi yungh guanh nyei daauh toi dorn, mingh yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei nza'hmien nyanc, se yiem ninh oix ginv daaih liepc ninh ganh nyei mengh wuov norm dorngx, weic bun meih mbuo hoqc linc zanc-zanc taaih Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo fongc horc nyei, maiv gunv mbuo fongc horc bieqc leiz-baaix dorngh fai fongc horc weic haengh douh nyei mienh, dongh ninh mbuo maaih buonc zoux gong nyei mienh, benx yietc nyungc longc jienv haic yiem mbuo fongc horc nyei eix leiz naaiv. Mbuo gorngv jiex zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh naaic, Tin-Hungh oix ninh mbuo fongc horc naaic, ninh mbuo zuqc fongc horc dongh wuov, gorngv ninh fongc horc ba'gi yungh fai yungh guanh fai ga'lanv youh a'ngunc youh deix naaiv, ninh mbuo gorngv youh ninh mbuo nanv cuotv daaih fai ga'lanv youh ninh mbuo sinx cuotv daaih fai saax cuotv daaih naaic, dongh wuov nongx jiex wuov nzunc aah, daauh toi aah, daauh torngx aah. Daauh torngx naaic gauh longx jiex nqa'haav laai wuov torngx deix. Gorngv mbuo nanv nanv lauh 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 jienv mingh, ninh zaamv zaamv jienv mingh oc. Tin-Hungh gorngv oix mbuo naaic dongh wuov longx jiex nyungc dorh mingh fongc horc bun ninh. Yungh guanh yaac fih hnangv nyei, ba'gi yungh guanh yaac fih hnangv oc. Dongh haaix dauh junc jiex fai mv waaic fangx nyei wuov, yungh dorn yungh caan dorn, jangx kuv nyei ziangh hoc. Dongh naaiv oc, Tin-Hungh oix dongh naaiv nyungc aqv, dongh mbuo fongc horc nyungc naaiv, dongh wuov longx jiex nyungc bun ninh. Caux daauh toi dorn oc, se dongh naaiv mv zeiz wuov yungh cuotv dungx ngongh guanh njiec daaih wuov daauh toi dorn wuov, mbuo dorh naaiv daauh toi mv zeiz gorngv ninh njiec liuz zuov, daauh toi dorn, daauh toi njiec daaih yungh nzueic haic niaa, mv oix bun Tin-Hungh zuov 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 da'faam da'feix hmz toi wuov, gunv njiec gunv jaic gunv dorn gunv a'mangc wuov dorn deix fongc horc Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv mbuo mv zeiz hnangv naaic, mbuo dorh wuov longx jiex nyungc daaih bun yie, yie ziouc weic meih mbuo koi lungh gaengh doqc fuqv bun meih mbuo. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo mv maaih wuov Mv deix ba'gi yungh fongc horc mbuo yaac mv zuqc zoux aqv. Mbuo yiem Yesu nyei lungh ndiev, mbuo yiem njoux en nyei lungh ndiev, mbuo mv zeiz yiem leiz-latc nyei lungh ndiev. Liuz nor mbuo mv zuqc mingh fongc horc naaic ba'gi yungh aqv. Mv baac mbuo maaih, gorngv taux mbuo maaih nyaanh hlaax nyei oc. Hnangv nyei hnoi mbuo gorngv jiex nor, mbuo nyei nyaanh hlaax mbuo duqv daaih naaic, mbuo hnamv ziangx aqv. Liuz yie bun Tin-Hungh mbu'ziex liuz nor, yie zorqv deix naaic cuotv daaih siou jienv ndaangc. Liuz mbuo se daaih dorh mingh longc nqa'haav. Mv zeiz gorngv mbuo duqv nyaanh hlaax tiuv qekv daaih liuz mbuo dorh mingh longc aqv. Longc zengc njiec nyei liuz mbuo se daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv oix aqv. Tin-Hungh oix mbuo daauh mingh qekv naaic duqv daaih mbuo siou jiex liuz wuov deix mbuo se dorh mingh longc. Gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx taaih Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo hnangv naaiv zoux mbuo zanc-zanc benx taaih Tin-Hungh nyei mienh. Weic taaih Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac daauh toi, pei qekv zorqv cuotv ndaangc. Nyaanh hlaax zorqv cuotv liuz mbuo se dorh mingh longc. Gorngv mbuo hnangv naaiv fongc horc nor, Tin-Hungh a'hneiv nyei zipv. Tin-Hungh yaac gorngv mengh mengh nyei gorngv, Tin-Hungh njang hmien njang eix nyei zipv. Mbuo mv zeiz longc zengc liuz daaih fongc horc bun Tin-Hungh oc. Gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo benx Tin-Hungh, mbuo zorqv Tin-Hungh daaih yiem mbuo nyei wuov ndaangc fai Tin-Hungh benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Fih hnangv nyei yiem naaiv, weic zuqc Yesu yaac paaiv weic mbuo, bun mbuo zuqc fongc horc. Maiv daan wuov gitv lungh ndiev, Yesu mv gaengh njiec baamh gen wuov gitv lungh ndiev zuqc fongc horc naaiv. Yesu njiec daaih nyei lungh ndiev mbuo yaac zuqc fongc horc. Yesu yaac gorngv taux fongc horc 10 gouv nyei, yietc gouv nyei buonc oc, weic zuqc Yesu paaiv mbuo fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv. Matv^taai 23 zaang 23 yiemc feix joux waac, yaac oix zuqc maiv dungx la'kuqv 10 gouv nyei yietc gouv ga'naaiv fongc horc. Hnangv gouv oc, mbuo nyungc mbuo maaih nyei naaiv mv dungx la'kuqv, zuqc fongc horc bun Tin-Hungh weic zuqc naaiv Yesu paaiv nyei waac, Tin-Hungh paaiv nyei waac oc. Da'yietv diuc fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv tengx yie jangx jienv, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih. Nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, mbuo yiem Tin-Hungh daaih, mbuo nyei qiex yiem Tin-Hungh daaih, mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh daaih. Hnangv naaic dongh mbuo zornc duqv nyei naaiv, nyungc-nyungc nyei naaiv, nyaanh yaac Tin-Hungh nyei, dongh mbuo zornc duqv daaih Tin-Hungh nyei, mbuo maaih nyei qaqv. Maaih deix gorngv, yie ganh cuotv qaqv zornc nduov gouv hnangv Tin-Hungh nyei. Gorngv Tin-Hungh mv bun qaqv meih, meih maaih qaqv mingh zornc nyei. Tin-Hungh mv bun qiex meih camv, meih zungv daic, meih maaih qiex mingh zornc nyei, meih mv maaih. Nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei naaiv, yiem mbuo nyei maengc naaiv, Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic mbuo zornc duqv daaih 10 gouv yietc gouv zuqc bun Tin-Hungh. Zaamc Leiz-Latc 8 zaang 18 yiemc, oix zuqc jangx jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun meih mbuo maaih banh zeic hnangv naaiv nor butv zoih daaih, weic ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh caux meih mbuo nyei ong-taaix houv jienv liepc nyei ngaengc waac. Mbuo hiuv duqv gorngv meih mbuo jangx jienv oc, meih mbuo nyei Tin-Hungh bun mbuo, mbuo maaih banh zeic haih zoux cuotv business, haih zoux gong. Nyungc-nyungc dongh mbuo maaih naaiv, Tin-Hungh bun mbuo. Daaih gorngv mbuo, Tin-Hungh mv bun banh zeic mbuo nor, mbuo liemh hnamv maiv cuotv naaic ziouc aqv. Yie naaiv zoux duqv nyaanh, nyei business naaic haaix nor haih mingh. Tin-Hungh zorqv buang nyei, mbuo nqorngv-famv mbuo zungv mv haih aqv. Mv baac dongh mbuo haih nyei, mbuo zoux duqv naaiv, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc naaiv yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo maaih nyei banh zeic yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo butv nyei zoih yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv Tin-Hungh mv bun butv zoih nor, mbuo mv haih butv zoih. Zinh ndaangc Tin-Hungh caux mbuo nyei ong-taaix ngaeqv, se haaix dauh Apc^laa^ham duqv laengz jiex ngaengc waac, yie oix ceix fuqv bun meih nyei zeiv-fun, zeiv-faqv. Ih hnoi mbuo duqv nyei buonc se weic Tin-Hungh laengz nyei waac oc. Maa^laa^ki 3 zaang 8 9 yiemc oc. Tin-Hungh gorngv, se gorngv mbuo maiv fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv nor, naaiv Maa^laa^ki mbuo muangx oc. Se gorngv mbuo maiv fongc horc aqv, 10 gouv nyei yietc gouv nyei buonc aqv, mbuo dongh haaix nyungc mienh aqv? Weic mbuo zoux zaqc nimc fai pienx Tin-Hungh nyei buonc. Dongh mbuo zornc duqv daaih nyei naaiv, dongh mbuo maaih nyei, mbuo maaih banh zeic zornc duqv daaih nyei naaiv, maiv gunv zinh nyaanh fai liangx-ndeic nyei ziangh hoc mbuo maaih ga'naaiv naaiv, se gorngv mbuo maiv fongc horc 10 gouv nyei yietc gouv buonc naaiv, funx zuqc mbuo naaic pienx Tin-Hungh fai เคารพ Tin-Hungh, qiqv Tin-Hungh. Weic zuqc deix 10 gouv nyei naaic mv zeiz mbuo nyei, Tin-Hungh nyei. Ging-Sou gorngv maaih 10 gouv, mbuo nyei duqv juov ziepc, maaih yietc gouv naaic Tin-Hungh nyei aqv. Mv baac yiem Yesu lungh ndiev, maaih Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ei mbuo nyei sienx fim, ei dongh mbuo zoux duqv nyei. 2 Ko^lin^to 9 zaang 7 yiemc Ging-Sou nor gorngv, mouz dauh zuqc ei nyei hnyouv dingc daaih oix fongc horc nyei, bun yaac maiv dungx korv-fiqv. Dongh naaiv aqv. Se gorngv mbuo bun yaac korv-fiqv nor, mbuo pienx Tin-Hungh aqv. Bun cuotv liuz, hnyouv maiv nangc longx deix, yie mv dungx bun mbuo naaic, naaic mbuo pienx Tin-Hungh, fai mbuo lopv Tin-Hungh aqv, mbuo nimc Tin-Hungh nyei buonc aqv. Maiv gunv meih bun 5 ndorn, 2 ndorn, 5 ndorn, 10 ndorn, bun mbuo zinh longx hnyouv nyei bun, bun yietc bun cuotv maiv dungx korv-fiqv naaic, mbuo mv pienx Tin-Hungh. Yiem naaiv Maa^laa^ki hnangv nor gorngv, Yie naaic meih mbuo, mienh haih pienx Tin-Hungh nyei fai? Maa^laa^ki naaic gaax I^saa^laa^en, mienh haih pienx Tin-Hungh nyei fai? Meih mbuo yaac pienx nyei ni. Se gorngv mbuo maiv dorh ziepc gouv nyei yietc gouv fongc horc bun Tin-Hungh, beiv taux mbuo pienx Tin-Hungh. Mv baac meih mbuo naaic, meih mbuo naaic, yie mbuo hnangv haaix nor pienx meih? Mbuo haaix nor pienx Tin-Hungh? Meih mbuo pienx cuotv ziepc gouv nyei yietc gouv caux horpc zuqc fongc horc nyei ga'naaiv. Dongh mbuo maaih nyei mbuo horpc zuqc fongc horc nyei, mv baac mbuo mv fongc horc, bun cing gorngv mbuo pienx Tin-Hungh aqv. Naaic Tin-Hungh nyei, se mbuo maaih ziepc gouv nyei yietc gouv mbuo mv fongc horc, mbuo yaac pienx Tin-Hungh. Laaix meih mbuo pienx yie, meih mbuo yietc norm guoqv nyei mienh zuqc zioux aqv. Mv fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv bun Tin-Hungh, beiv taux mbuo pienx Tin-Hungh aqv. Mbuo pienx Tin-Hungh nyei mienh, meih mbuo ziangh norm I^saa^laa^en Mienh zuqc dingc zuiz, weic zuqc meih mbuo pienx yie oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mbuo horpc zuqc fongc horc haaix nyungc ziepc gouv nyei yietc gouv? Da'yietv horngh nyei nyungc-nyungc, maiv zeiz zaanh zengc nyei ga'naaiv. Mbuo fongc horc bun Tin-Hungh naaic, wuov da'yietv horngh jiex oc, longx jiex nyungc oc, mv zeiz mbuo longc zaanh zengc fai mbuo longc zaanh longc zengc fungx bun Tin-Hungh. Cong-Mengh Waac da'3 zaang 19 lorz da'10, oix zuqc longc meih mbuo nyei zinh zoih caux meih mbuo yietc zungv gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv. Hnangv naaic meih mbuo nyei lamz ziouc buangv nzengc. Meih mbuo nyei diuh ongx maaih a'ngunc diuv buangv mienz cuotv. Mbuo zuqc longc daauh torngx oc. Daauh torngx mv zeiz longc zaanh longc zengc fongc horc bun Ziouv. Da'nyeic haaix zanc fongc horc, fongc horc ziepc gouv norm-norm leiz-baaix, norm leiz-baaix mbuo zuqc fongc horc. Naaiv 1 Ko^lin^to 16 zaang 2 yiemc, norm-norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi meih mbuo mouz dauh mienh ziux meih mbuo zornc duqv nyei nyaanh oix zuqc zorqv deix cuotv daaih siou jienv. Monday mbuo zornc duqv nyei nyaanh funx daaih mbuo duqv mbu'ziex mbuo zorqv deix cuotv daaih siou jienv. Buangv hnyouv buangv eix nyei bun, bun yaac buangv hnyouv buangv eix nyei bun oc. Naaiv jang mbuo gorngv jiex 2 Ko^lin^to da'9 zaang da'7 yiemc, mouz dauh oix zuqc ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei, bun yaac maiv dungx korv, zuqc buangv hnyouv nyei, maiv dungx korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix bun nyei mienh. Naaiv mbuo bun maiv dungx korv-fiqv oc, zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei bun. 2 Ko^lin^to da'9 zaang 12 yiemc, weic zuqc meih mbuo gapv nyaanh nzie Tin-Hungh nyei mienh, maiv daan tengx ninh mbuo duqv qiemx longc nyei ga'naaiv hnangv. Meih mbuo bun mienh camv. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo fih hnangv aqv, mbuo bun ninh mbuo, maiv zeiz bun dingh fungc daan bun ninh mbuo hnangv, tengx ninh mbuo hnangv, mv baac bun ninh mbuo duqv laengz zingh Tin-Hungh. Jangx jienv oc, haaix dauh zuangx camv siou duqv camv, haaix dauh zuangx zoqc siou duqv zoqc. 2 Ko^lin^to da'9 zaang da'6 yiemc. Longc jienv jiex da'yietv nyungc fongc horc se fongc horc nyei forv-zeih se da'yietv fongc horc mbuo ganh nyei maengc bun Tin-Hungh ndaangc. Mbuo cingx maaih a'hneiv nyei maengc fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv oc. Se gorngv mbuo mv fungx mbuo ganh bun Tin-Hungh nor, mbuo mv maaih a'hneiv nyei maengc, mbuo mv haih fongc horc duqv ziepc gouv nyei gouv. Bun yaac zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei, maiv dungx korv-fiqv. Mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yiem naaiv Lomaa da'5 zaang da'1 yiemc oc. Weic zuqc daux gaux. O yie mbuo ziangh norm zaangc Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv yaac bun yie mbuo yietc zungv duqv muangx liuz kuv fienx. Ziouv aac, yie yaac nduov wuov benx yietc dauh mienh hngongx mienh, maiv haih gorngv duqv ndongc haaix mengh, nduov wuov haih taan duqv ndongc haaix mengh bun jiu-baang bieqc hnyouv. Mv baac tov Ziouv ganh bun jiu-baang yietc zungv bieqc hnyouv oc. Weic zuqc yie mbuo naaiv se ei Ziouv paaiv nyei waac, yie mbuo fongc horc da'yietv se fongc horc yie mbuo nyei maengc liuz, yie mbuo ziouc daaih haih fongc horc ziepc gouv nyei buonc fai dongh yie mbuo maaih nyei zinh zoih yie mbuo dingc daaih oix fongc horc bun Ziouv nyei, yie mbuo ziouc daaih haih zoux duqv. Naaiv mbuo laengz zingh daaih yie mbuo duqv hoqc liuz Ging-Sou, yie mbuo dingh njiec tov Ziouv caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem nor ziangh hoc yie mbuo dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen.